Trop de soleil tue l'amour est le volet d'une trilogie restée inachevée de l'écrivain camerounais Mongo Betty, paru en janvier 1999 aux éditions Julia et Pocket. Ce roman composé de plusieurs chapitres est une œuvre considérée dans plusieurs pays. Avec ce titre, on peut penser que c'est un roman d'amour. Pourtant, il dénonce avec humour la tragédie d'une Afrique prise dans les raies de ses contradictions et des ingérences multiples. Le livre est centré sur le personnage de Nzam, journaliste de profession engagé, est un homme de la classe moyenne qui s'efforce modestement de faire son travail dans la capitale d'un État de l'Afrique centrale. Amateur du jazz et d'alcool, il partage avec Elisabeth une existence plutôt orageuse, faite de ruptures et de réconciliation, mais ce qui menace le couple n'est pas d'ordre sentimental. Nzam dérange par les articles qu'il écrit pour dénoncer les scandales du régime et on cherche à l'atteindre directement, d'où toute une série de péripéties d'arnaques. Toute sa précieuse collection de disques de jazz est dérobée. Le lendemain, il découvre un cadavre dans son placard. Nzam, plus porté sur les plaisirs simples de la vie, prend lentement conscience de ce qui se trame autour de lui et décide alors de mener une enquête qui se transforme très vite en cauchemar, où des policiers véreux se confondent avec des politiciens corrompus, où les diplomates étrangers se dérobent, tandis que les services secrets se déchaînent. Citoyen militant, Mongo Betty a été durant un demi-siècle au cœur du combat pour une Afrique libérée des drames de la colonisation et des indépendances confisquées. Le récit critique les institutions, peint la misère morale des peuples, d'un Cameroun dévasté par la corruption et la dictature. Mongo Betty est d'une telle élégance morale et d'une éloquence délirante qu'il s'interroge sur le rôle de la France dans les guerres et les économies d'un continent à la dérive. Car l'Afrique paraît se vider de sa substance vitale, le narrateur insiste sur l'idée d'une malédiction. Un joyau de savoir-faire qui vous enchante et est d'une originalité qui pénètre dans les mentalités.